Reka twakire umunyarwenya witwa Biden. Ladies and gentlemen, put your hands together for Biden. We yaturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahantu biti Murambi. Yeah. What's up, Kigali? Okay, we are going to use English only. Hey, if you don't know English, use segregation. Here you see. Here you see what? Here you see. Twakikoresheje ikinyarwanda subone se. Yeah. Guys, niba wicaye n'umuntu mubwire ngo mwe. Yeah. Murabizi as my name Biden. Muza amazina y'ikinyarwanda nyine iyo uba yasire kwino ukuntu hita ugahina waba witwa Janvier, Jean-Marie Vianney. Ugahita wita GMV. Oh my gosh. Hindukira ubwire mugenzi wawe ngo oh my gosh GMV. Yeah. Waba uri umukobwa ukaba witwa like Korodina ugahita ugahina oh my gosh Koko. Hindukira ubwire mugenzi wawe oh my gosh Koko. Yeah. No nanjye mfite umushuti wanje nyine ewana ni umukobwa nyine tu. Mbiye kubwira ikizina cye. Vuga ngo mwe. Mwe tu. Yeah. Umushuti wanje yitwa Mutuyemungu Naomi. Nawe yagerageje guhina akazina ariko numva ari kwamariza kampani y'itumanaho yitwa MTN. Bwira mugenzi wawe ngo oh my gosh mbega Biden ngo mwe. Yeah. No, murabizi nyine hari kuba ikintu bita expo. Yeah. Na papa na wacuruza nako bamwimye stand. Papa yagiye gukodesha stand muri expo. Nyine papa turuka Kibungo tu. Stand yo gucuruza uburozi. Nuko barayiduhaye. Ariko twese ubu ninjye wasigaye. Papa yagiye kubujyana aravuga ati reka mbaye testing ko buzakora. Sina Gerard muramuzi muvuga ngo mwaye Biden. No murabizi iyo umuntu abana n'inyamaswa cyane agera hagafata imico yayo. Mfite umushuti wanje amaze imyaka 5 akora kwa Sina Gerard. Akora mu mbwa abana n'imyaka 5 imbwa. Abana n'imbwa imyaka 5 nimba No yafashe imico yayo. Ejo bundi yaje kunsura. Imico yose niyimbwa. Hari ukuntu nyine ukora akantu kumva akabona karamurakaje aho kukubwira ngo ahe wapi. Ahita akubwira ngo No hari ukuntu nk'umuntu aba ari kurenga hariya Kita Magic ari hari inyuma nuko mutari kumubona. Hari ukuntu nka Kita Magic ashobora kuba ari hari inyuma. Aho kugira ngo ngamutsifura ngo wewe oya none ejo muri twirukanganye igisambo aho kuyanga ye navuga ngo oya yagiye avuga ngo hirukira ubwira mugenzi wawe ngo mwe Biden is very mwe say mwe too. Yeah, I love you so much. Kabukinga wongera inyana ubwatsi, kabukinga